tikulandira kudomvera pano ndi Panyasa Voice Box. Cholinga cha channel chimenechi ndi kupereka mpata kwa Malawi kuti azitha kulankhulapo nkhani zokhudzana ndi ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tabwera ndi mawu a mkulu wina amene akuti ali ndi chenjezo lopita kwa anthu andale mosayang'ana nkhope, mosayang'ana chipani. Mkulu amene akunena kuti ayi pa 16 September pano tikamakavota a Malawi, anthu andale amene akhala akutijaira kumangopanga business as usual aona zinthu zodabwitsa. Tetekele modzi pano Panyasa Voice Box kuti timvere mkulu ameneyu kuti ndi chifukwa chani akunena kuti chisankho cha chaka chino chikhala chisankho chodabwitsa. Ndipo akamaliza timati mutiuze maganizo anu in the comment section below kuti kodi inuyo mukugwirizana nazo kapena inuyo mukutsutsana nazo. Mutiuza in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Ndimafuna kuti ndichenjeze tikumangomvetsera tikumangoonanso zimene zikuchitika maka kwa andale amene akuona ngati Malawi akanali chimodzimodzi mu nthawi imene matipati akuyamba kumene. Mwina ukakhala pa ufulu ukamadya mmakutu mwakumo mumagonda. Ena amanena kuti ukafuna kufa umayamba kugontha mkhutu. Nde mwina tingathe kunena zoti andale awawa amene akungodya misonkho yathu ife ya Malawi ndikumayitenganso kumatipaka nazo mafuta pakamwa kuti tione ngati akutithandiza. Musaganize ngati ifeyo Amalawi tili mu mulingo omwe uja wa 1994, 95, 96. Tili ndi experience, takhala tikuona kupusa kwa andale ena amene amachita zinthu zofuna Amalawi kuti awalembe ntchito powanamiza ndikumapasa ma 50 kwacha, kuwapasa ma 2000, kuwaphikira tii nkumadyetsa. Kenaka amalembedwa ntchito, akalembedwa ntchito nkumathawa kumakakhala ku tawuni. Experience imene ya Malawi ali nayo kufikira napompano ndi zimene mumapanga andale nthawi ndi nthawi, election by election, kufikira napanopa dziko lathu likuonongeka. Machitidwe anu ndi amodzi. Koma chimene tikufuna ife Amalawi si zimenezo. Still mukumapanga beziti zomwezo. Mu September munomo muona zodabwisa zimene zimugwire mawu angawa. Amene simukhulupirira mugwire mawu angawa, mudzawavomereza, mudzawakhulupirira kuti munthu uyu ananena zoona. Tadziwani ichi panopa Amalawi anazindikira kuti ndalama zimene mukuseweretsazo ndi zawo zomwe. Amalawi anazindikira kuti mipunga, nyama imene mukumadyesawo ndi ndalama zawo zomwe. Ndiye musapusisike. Dziwani ichi, nonse andale. Ndilankhule ichi ndikulankhula kwa amene akulamula boma komanso ngakhale amene ali ku opposition. Ndikamba izi chifukwa chani? Kuli ena ku opposition adyera osafunira zabwino dziko, osafunira zabwino Amalawi, koma odyetsa mimba zawo, mabanja awo. Amalolera kugulitsa, amalolera kuononga zinthu chifukwa choti iwo apeza benefit ina yake yoti pamoyo wawo akhala kusangalala. Tikukudziwani, takuonani. Moti zija zimene zachitika ku parliament zija, Mulungu azilola mwadala tidziwe aphungu eni amene amaganizira anthu andera lakwawo. Kuti ndalama yochuluka ngati imene ijayo ingopita kwa Chakwera ndi pa banja lake. Yochuluka ndalama ngati imene ijayo ena ndikuivomereza mophweka. Zimene jatadziwa
moti musaone ngati inuyo mwachenjera, moti ngakhale anthu akwanu adziwa kuti izizi ni mbutuma zofuna kuti zizingonenepa zizidya iwo ndi apa banja lawo. Chaka chino muona za chilendo. Ndili m'magulupu osiyanasiyana, maforamu ena a MCP, zimene akulankhula ndimangomvetsera boma ndi lomweli AI. Ndimafuna ndilankhulenso ichi, kunena kuti nonse masapota a MCP mukupanga mistake. Ndale sikunyoza ayi. Tikamalowa m'maforamu anu timafuna tidzimva mfundo. Kodi mupanga chani? M'misonkhano yanu tikamapitamo timafuna tidzikamva mfundo anthu amene atinamizaso chani. Koma inu mundichitira umboni kuti msonkhano wina uliwonse mukungokhalira kutukwana apita. Zimene zitu wina aliyense m'Malawi akudziwa, moti ngati mukuona ngati ndikungolankhula nchedzero, takapitani mukafufudze mukamva zoti misonkhano ya MCP amakhala busy kunyoza Peter. Ndi nkhalamba, ndi chani. Ndimafuna ndikufunseni inuyo. Munayamba 2020 Peter anaba, Peter anaononga, DPP inaononga, mesa inu munalowa mu boma cholinga bukonze. Inuyo tivomereze anaba, anaononga. Inuyo polowa mboma mumafuna mukonze poonongapo. Koma nawo malo mokonza inuyo mukuonetsa kuti mukuononga kuposera aja oononga. Nde inuyo muli ndi chichewa chofuna kuti m'Malawi munkonze mumphimbe mudzinyoza munthu wina. Tamvetserani, munthu amene mukunyozayo eti ndionena kuti sugar amayigulisa pa 650. Paketi ya sugar 650. Oononga amene mukumnenayo amagulisa majesi ajati magula pa 50 kwacha. Oonongayo, oononga amene mukunenayo chimanga anthu amagula pa mtengo wabwino, fetereza anali pa 20,000. Oonongayo inu okonza mutabwera kuti mukonze madera ena. Tikamati kukonza munthu eti ngati nsewu ndi ogumuka okumbika okonza akabwera satandazona kuti basi apitirize ndikungouchosa nsewu jawo basi kungopitiriza wonse nkutheratu kukhala basi dziwe lokhalokha m'misewu ayi. Ngati zamvuta azithira gravel m'maenje m'mapotiholo muja cholinga magalimoto adzikwanitsabe kuyenda. Ndimati akuyesayesako ajawo ndi amene adaononga kwambiri, koma akuyesayesako akuthira gravel. Koma inu ndi gravel omwe osathira. Fetereza 100 chakuti chimanga tikugula 100,000. Ndi membala wanga amagwira ntchito ndimamfunsa kodi umalandira ndalama zingati? Akuti ayi ndimalandira 78,000 ndi andikwezerako panopa ndikulandira 90,000. Imagine munthu akugwira ntchito kuyambira 1 mpaka na 30 akumalandira 90,000. 90,000 imeneyo sikukwaniraso thumba la chimanga. Anthu nimuzimvere chifundo. Mukamanyoza Peter ndani munthu wanzeru akudziwa chimene chili chomuthandiza. Moti kunyoza konse kumukungodzipanga demotion nokha mukungodzigwesa pasi chifukwa anthu akukudziwani kuti ndinolephera. Ndipo inuyo aphungu otsutsa boma amene mukulodzedwa nkumakhala mbali ya olamula. Ndino anthu opusa chifukwa simukufuna ntchito. Muzizoti okulembani ntchito ndife. Okulembani ntchito ndife. Ndipo chuma cha ndale chimakhala ngati chotembereredwa. Umachidya uli ku khoti, umachithera kugulira maloya, muzidziwa zimenezozo. Ndeizi nimafuna ndikuchenjezeni. Musaone ngati Malawi ndopusa kanali mu nthawi imene ija Malawi tinazindikira. Taonani, ifeyo ngati mazibusa mamembala tikumauza zinthu moopa Mulungu.
osati kuopa munthu koma kuopa mulungu ndetu kuwauza anthu zoona zenizeni chifukwa tikudziwa mulungu amalanga angathe kubwera lero andipasa chilango. Baibulo imanena kuti ineyo ndine mlonda amene ndayima pa msanja ndikuyang'anira mzinda, ngati ndaona adani ndiyimbe lipenga, ngati sindingayimbe lipenga adani kufika ndikuononga mzinda, mlandu udzakhala mdzanja langa. Ineyo mamembala anga ndikumauza choona chenicheni akhale ndi zisankho za nzeru osati kunamizika nditi ndalama zitenje matisheti zopanda ntchito zimenezo. Nde inu musamaone ngati mukupanga zinthu zochenjera, kumwamba kuli mulungu, ndipo nkhani yobera ife tikuyisalira kudya. Tidzayisalira kudya ngakhale tsiku lovota tidzasala kudya kuti mulungu adzionesere yekha, kudziwike mulungu wabala ndani, mulungu wa moyo ndani. Ife tili pano kupulumutsa dziko ndi pemphero ndi pembedzero, zosatheka zitheka. Dziko la Malawi lipulumutsidwa m'manja mwa mikango. Ndimafuna zimene muzidziwe. Ziko.